الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله القائل: لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تعالى في السر والعلن، واعلموا أن من الأمراض ما يفسد على الناس دنياهم وآخرتهم، ويجعلهم أذلة خاسرين يوم القيامة، وهو تتبع عورات الناس. لذا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنه قائلا: يا معشر من آمن بلسانه ولم يؤمن بقلبه، ولا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من يتبع عوراتهم يتبع الله عورته، ومن يتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف بيته. فالمسلم الذي يريد حماية عرضه والحريص على العافية في دينه ودنياه وولده وماله، عليه أن يكف عن أعراض الناس، فاحذروا من تتبع عورات الناس، واجتنبوا عن رصد أخطائهم، ولا تفرحوا بما أصابهم من حزن أو مصيبة، بل ادعوا لهم بالهداية والتوفيق، واستروهم فيما علمتم من أحوالهم. وجاء في الحديث: من ستر مسلما في الدنيا ستره الله عز وجل في الدنيا والآخرة، ومن نجى مكروبا فك الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن كان في حاجة أخيه كان الله عز وجل في حاجته. E yettoore woodanii Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, yewtuɗo en ka deftere makko, o wi'i: لا يعزب عن مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Haray oo ɗoo aaya Qur'aana mo ɓe fuɗɗorani en ɗoo, ko hollugol en wonndema ka aduna ɗoo, hay e fus ko wirnanii Allah subhaanahu wa ta'aalaa alaa. Ko kun mawni woo, himo anndi fii makko. Ko kun fanɗi woo kadi, himo anndi fii makko. Hay si kun foti e ko wi'etee zarra, ena aduna. Tawa yi'ataa kun ɗon sinaa appareil waɗa. Hay beru kun ɗon himo anndi fii mun. O wi'i en non, ɓayri Allah subhaanahu wa ta'aalaa no anndi fii men, no anndi fii ko woni ka aduna on ɗon, ko no foti e fanɗude, no foti e mawnde woo, haray ko en watta gila. Ɓe wi'i kutuba on, titre makko on, ko ɗun ɗoo woni yewtude hannde. Gooto kala e meɗen yo reento e wirtugol ayibeeji goɗɗo goo, mo bee yo maako fii mun. Haray ko ɗoo woni titre kutuba on. Ibadallahi, ko enen yo jiyaaɓe Allah, ittaqullaha ta'ala fi sirri wal alani. Duumoɗen e hulugol Allah subhanahu wa ta'ala kene e gunndoo. Wa'lamu, anndee, anna minal amradi ma yufsidu ala nnaasi dunyahum wa akhiratuhum. Ɓe wi'i, ko en anndu no jeyaa e ñabbeeli wonɗi e nder enen ɓee ɗoo yimɓe, tawata ɗi bonnay en enen yimɓe ɓen, ɗi bonnanay en aduna meɗen on e laakara meɗen on. Wo en woɗɗito e ɗun ɗoo. Wa yaj'aluhum adillatan khasirina yawmal qiyamah. Ko kon ko ɓe haɗi en ɗoo, ɗun ɗoo wonay sabu jaasere wonande en aduna woo laakara woo. Ɓe wi'i non, huwa ko woni ɗun, tatabbu awrati nnaasi, ko jokkugol ellaaji yimɓe ɓen. Kala ka ella goɗɗo woni, an hiɗa maapi no anndiraa ɗun heɓaano. aybiniraa on, maa no wirtiraa on, maa no jaasiniraa on, maa no bonniraa mo haaju makko. Haray ɗum ko gooto kala e rentoy ɗum. نهى النبي صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo on ɓe haɗii en ɗum. Ɓe maaki e maakuuji maɓɓe, ɓe wi'i, ko onon yo dental julɓe gomɗinɓe, gomɗinirɓe ngal ɗoo ɗemngal muuɗum. Sabu wowlugol kalimatu لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ɗum ɗoo gomɗiniri ngal ɗoo ɗemngal mum. Kono gomɗingol ɗemngal ngal, ولم يؤمنوا بقلب, tawa ɓernde nden kañum gomɗinaali, ko ka ɗemngal ɗoo tun haali. Ko ko wowli kon tun haali. Si o wowlanii ma sikkaa hino aaden gomɗinɗo, tawa ko ɗon haali. Ka ɓernde ngal. Haaju Alla non alaa e ko konngol ngol wowletee kon tun ko jolaali ka ɓernde. Ko woni ka ɓernde, ko ɗum ɗon woni haaju Alla. Ko ɗum ɗon winndooɓe ɓen kamɓe winnda. Jooni non, si tawii ko ɗemngal ngal tun gomɗini, ɓernde nden gomɗinaali, haray neɗɗo on malaaka. Ɓe wi'i, "لا تؤذوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم." Ta on lorru julɓe ɓen. Wota on ɗaɓɓitu ellaaji maɓɓe ɗin kadi. Ta gooto wonu e ɗaɓɓitugol ellaaji jamaa. Maa ko fii hoore maa, aan fii hoore maa. فإنه, anndee dey, من يتبع عوراتهم يتبع الله عورته. Kala jokkuɗo e ayibeeji jamaa on, Alla kadi jokkay e ayibeeji makko ɗin, kanko jokkuɗo ayibeeji jamaa on. Ina maapi fii wirtugol yimɓe ɓen to, bonna haaju maɓɓe, Alla kadi no reenu maa, kan kadi o ndaaray fii maaɗa. Jooni non, kala mo Alla ndaari fii muuɗum, o wirtay mo, hay si ka nder suudu makko woni. Kala ka wonɗaa, tawi ko e fii no jamaa on heɓira bone, bonnangol jamaa wonɗaa, an kadi haaju maa on bonay, hay si ka nder suudu maaɗa wonɗaa. Alla accantaa ma. Ɓe wi'i, "فالمسلم الذي يريد حماية عرضه." On julɗo, tawata kanko ko o faalaa, ko teddungal makko ngal reene, o faalaa hiwde teddungal makko ngal. Himo rerɗi kadi e heɓugol aafiya ka diina makko, cellal, protège, hiwo ka diina makko. وبدنه, e ka ɓanndu makko kadi, mo faalaa heɓude kisal ka ɓanndu makko, وولده, ka ɓeynguure makko kadi, mo faalaa ɗun, ka jawdi makko kadi, mo faalaa heɓude ɗon kadi. Haray ko honɗun o waɗata, si mo faalaa ɗee ɗoo teddule fow, e oo ɗoo protège ɗi fow, hiweede e jawdi makko ndin, e ɓanndu makko ndun, mo faalaa ɗun ɗoo fow yo hiwe. Haray ko honɗun o waɗata? Ko أن يكف عن أعراض الناس, teddule yimɓe ɓen yo gerto. Tawa bonnan gooto teddungal mum, tawa bonnan gooto place mum, tawa bonnan gooto jawdi mum. Yo o maaku fii hoore makko, ko honno kanko iwirta ka aduna ɗoo, o yaha o tawa Allah subhanahu wa ta'ala, hara Allah weltanto mo, yoɓa mo, jonnita ko naatugol aljanna o yoɓa. Tawa ko ɗum maaki, kaari ko nii waɗi, kaari jella, sa annduno fii kaari, ƴetto fii ɗum. Ɗum naa e laawol maa woni. No woodi ko maapinay ma, hara naa ɗum ɗon fii. Jokku fii hoore maa. فاحرص، أن يكف، فاحذر, rento, من تتبع عورات الناس, ellaaji yimɓe ɓen. Rento e wi'ugol an a feññinay ellaaji yimɓe ɓen. Rento ɗum. Si a faalaa heɓude teddungal e hiwaare ka hoore leydi ɗoo, a tertoto ellaaji yimɓe ɓen. واجتنبوا عن رصد أخطائهم, e tomborde balji maɓɓe ɗin. Yaa reeno e wi'ugol kaari, miɗo anndi ka mi habbii mo ɗon. Terto ɗum, ɗum naa laawol, ɗum naa golle juulɗo non. Miɗo anndi ka mi habbii mo ɗon. Ɗon mi desiyansoyta mo. A bonnii haaju maa, naa haaju makko bonnuɗaa. ولا تفرحوا بما أصابهم من حزن أو مصيبة. An neɗɗo julɗo, hita weltor ko julɗo siɗɗo maa heɓi sunaare, maa masiibo. Ka ɗum weltine. Yo taw hara si julɗo siɗɗo maa heɓi sunaare, maa o heɓi masiibo, hara an kadi a aananay mo, maa panuɗaa mo, haa ko ɗum ɗoo woni jikku maa. Kono si tawii an ko a weltotooɗo, fii si siɗɗo julɗo maa heɓi masiibo, maa heɓi maakunde, haray fiyaake maa taw moƴƴinike. Ko honɗun ɗaɓɓiraɗaa an, siɗɗo julɗo maa heɓi maakunde maa suno? Ko ادعوا لهم بالهداية والتوفيق. Ko toranagol mo Allah subhanahu wa ta'ala, peewal e kawrondinal, kisal e muɗum. Ko yaa torana mo Allah. saakita bone mo heɓi on, fii jamaa on ko jalu, fii jamaa on ko aybi. Tawa ɗum ɗon no woodi. Wasturuhum fima alimtum. Kala ko annduɗon e ayiibe, kala ko e julɗo siɗɗo maa annduɗaa on ɗon ayiibe, e to suuɗanaama on ɗon ayiibe makko, hara a jaɓaali wirtude mo. Wonan mo on place, kataɗo ko o wirtotaako. Wa jaa fil hadiisi, man satara musliman fi dunya satarahu Allahu azza wa jalla fi dunya wal akhirah. Kala etiiɗo surri siɗɗo julɗo ɗimmoojo makko ka aduna ɗoo, Alla kadi wonay no o surrora ka aduna ɗoo e ka laakara. Kanko ka aduna ɗoo tun surruɗaa siɗɗo maa. Alla ƴettanii ma kanko suturaaji ɗin ɗiɗi, aduna o, laakara o, kanko o surrori. Wa man najja makruban fakka Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Kala danduɗo goɗɗo bone, Allah subhanahu wa ta'ala fodani ko mo dandugol mo bone, immorde e boneeji darngal. Yawmal qiyamati, ñalaande darngal, tanaaji wonɗi ɗon ɗin, haray Allah fawtanto mo kanko kadi ɗin boneeji ɗon, o hiwoya mo, o reena. Kono non ko si a waɗii non ɗum, si a dandii musiɗɗo maaɗa on ka aduna ɗoo, a reenii mo ka aduna ɗoo, a surrii mo ka aduna ɗoo, kaa ko ɗum ɗon waɗa. Si tawii an a wallaali mo ɗoo, a surraali mo ɗoo, a wonii wirtoo mo, haray yo a anndu ko garanti mo Allah ƴettano maa on, a bonnii on. Haray gooto bonnaaɗo sinaa. Wa man kaana fii haajati akhiihi kaana Allahu azza wa jalla fii haajatihi. Kala maapiiɗo e fii no haaju siɗɗo makko on huntora, Allah kadi subhanahu wa ta'ala haray hino e fii haaju makko on no hunto kanko julɗo walluɗo siɗɗo makko on. Haray gooto kala ko o reeno, darondir, wallindiren ka hoore leydi ɗoo, surrindiren ka hoore leydi ɗoo, wonen julɓe malaaɓe, tawa nde ɗen iwa ɗoo ko en hisuɓe. Parce que wonugol meɗen ɗoo ko neeɓi o, ko neeɓi e iway. Iwgol meɗen ɗoo kadi ko en présenté ɓe yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗii ɗoo piiji ko feƴƴiniri ka aduna ɗoo fow en siforoyay ɗi gootum gootum. Sifagol ɗii ɗoo non feƴƴintaama ɗon kadi, sinaa taw haa hiɗa reenuno hoore maaɗa ɗon, taa goɗɗum iwtiraa ɓaawo maa ko sakkoyto maa nden ñalaande. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أدوا ما فرض الله تعالى عليكم من الحقوق والواجبات، واجتنبوا عما نهاكم عنه من المعاصي والسيئات، وكونوا على يقين أن من تتبع عورات الناس وعدد سيئاتهم فهو على خطر يوم القيامة، ويخشى أن تكون حاله كحال الرجل المفلس الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع له. قال: فإن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصيام، قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أحد من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Yettoore woodanii Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo Allah giɗo gomɗinɓe ɓen. En seedo wondema reweteeɗo e goonga alaa ka hoore leydi ɗoo si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. En seedo kadi Nelaaɗo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko jiyaaɗo makko, ko o nulaaɗo makko. O wi'i ko enen yo jiyaaɓe Allah. أدوا ما فرض الله تعالى عليكم من الحقوق. Etoɗen totten ko Allah farli e dow meɗen kon immorde e haqqeeji. Jonniten haqqeeji ɗi duwaɗen jonnitude ɗi. Mo bee jonnita haqqee ko duwaa jonnitude ko. An e siɗɗo maa on, jonnitu mo haqqee makko. An e mo gollidataa on, jonnitu mo haqqee makko. An e mo kafuɗaa diina on kadi no woodi haqqeeji pulaaku jonnitugol ɗum ɗon. Mo gollitata fow kala ka haqqeeji ɗin woniri etee jonniton haqqeeji ɗin, ɗi iwa e hoore mooɗon. Har haqqee goɗɗo wonaali e hoore mooɗon ko yaade ɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala. O wi'i, "Wal waajibaatu", e waɗɗiiji en ɗin kadi etoɗen waɗen ɗin ɗon. "Wajtanibu amma nahaakum anhu minal ma'aasi wa sayyi'aat." Etoɗen, woɗɗitoɗen ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi en kon e muuɗum, immorde e boneeji, immorde e geddi. Etoɗen haa woɗɗitoɗen ɗum ɗon, tawa ɗum ɗon iway e meɗen. "Wa kunu", wonee, "ala yaqiinin", e hoore pellital, anndon. "Man tatabba'a awraatin naasi wa addada sayyi'aatihim fa huwa ala qadarin yawmal qiyaama." Kala jokkuɗo ellaaji jamaa on, wa o konti kadi boneeji jamaa on, kanko haaju makko on, mo wayi wa si o laaɓii, kanko jooni o siiñanaama naatugol aljanna. Kaari en ko nii wayi ɗum, ɓee ko nii wayi ɗum, ɓee ko bonɓe, ɓee ko moƴƴi, an ko ɗum tun woni haaju maaɗa. Bonnangol haajuuji jamaa on tun woni golle maaɗa. An wayi wa si a daɗii, haray hino hulɓinani ma an neɗɗo julɗo. Ɓe wi'i tertude ɗum, ɗum alaa e laawol neɗɗo julɗo. Wonugol ka an ko fii jamaa on ka wistetee woo ko an anndirtee ɗum. Ɗum no hulɓinani neɗɗo. Haray si ɗum wonanii e hoore neɗɗo, yo anndu o heɓii danger moolanaaɗo mo heɓoy, mo habbora yawmal qiyaama, ɲande darngal, yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ko honno no o heɓiroyta on danger ɗon jooni? Parce que golle ɗe o waɗi ka aduna ɗoo ɗen fow, o aray haa ka Allah subhanahu wa ta'ala, tawa Allah o weeɓita ɗen golle makko, ɗen ɗon vérifié. Ndaaree kadi si hay fus iwtiraa ɓaawo makko, ko jokkiti mo ɗoo e problème ji goo kadi. Ɗum ɗon fow vérifiyaama haa lanni si ɓe inna mo ɗum toolii ka aljanna. Jooni non, si on tigi tertude problème ji jamaa, o wittini e problème ji makko ɗin, o reeni hoore makko, o hiwi hoore makko, no gasa tawa o tawoya Allah subhanahu wa ta'ala o reeni. Kono non ko tertoto jamaa, ko tertoto ayyibeeji jamaa, ko tertodirtugo ɗum alaa e hunnduko makko, yo maa ko fii makko taw. Ko honno o iwrata hakkunde leydi e kammu ɗoo, o tawoya Allah hara o alaa ko? Yo ɗum ɗon maaku. ويخشى أن تكون حاله كحال الرجل المفلس الذي قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم. Haray si on tigi wattanaali yila, reeni hoore muuɗum, no hulɓinii haa tawa o wa'oy wa neɗɗo gooto mo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam waɗi exemple e muuɗum. Ɲande goo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jooɗodi e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen fow, ɓe posi question. Ɓe inni, enen, hiɗon anndi ko on woni perduɗo ka aduna ɗoo? Sahaabaaɓe ɓen, ah, enen ko men anndi perduɗo ɗoo, ko neɗɗo mo alaa jawdi. Hara o maraa piye hay fus. Pauvre, miskiino, haa fus o maraa, jawdi ko yi'etee mo ɓorniiɗo mo jinda, ko ɗum ɗoo tun o anndi. Menen ko men anndi neɗɗo perduɗo. Hannde question on si posanaama enen ɗoo kadi, enen kadi ko réponse ɗon maata. Kala nde heɓa neɗɗo miskiino, tampuɗo, mo alaa hay fus, ko ɓeynata on ko kerta. Kerte on laƴi fuujo. Si mo faalaa o juula haa ɗi leydi, mo faalaa itta sadaka haa ko mari, ko waɗi ka ngal on fola. Si mo faalaa o jokka en tan e jamaa on fof, enen si on tigi alaa jawdi, haray en considéraama, haaju men alaa e makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, min wonaa on ɗon woni perduɗo. Perduɗo mo mi anndi on, jeyaaɗo e mofte an ɗen on. On neɗɗo tawata o aroyay ɲande darngal, hara himo juuli haa timmi. Julde makko nden, himo anndi no juulirtee non. O juuli kadi haa timmi. Himo, Alla no okkori mo jawdi kadi. O itti zakka no haanaa ittireede non, o jonni haanaaɓe jonneede ɓen kadi zakka makko. Suumayee tawi mo hoori, tawi mo anndi no hoorirtee non. Farillaaji ɗin e sunnaaji muuɗum e neediiji mo fof maa, o golli haa moƴƴi. O golli dewel ɗe o lanndaa ɗen fof haa o anndi ɗo aljanna on heddanii ɗo mo jooni maygol ngol tun jooni, e majje mo rasi. Kono o yehi ka laakara, tawi قد شتم هذا. O yenniino oo ɗoo, o toraaki mo yaafuyee, yo accan mo. Kono no habbii mo, si Alla jaɓii mi accanaali mo, tawa haa yeeso Alla. Kono no habbii mo yeeso Alla ɗon, o yennunoo on, on ɗon hettaali haqqee on muuɗum. Ko fii ɗum yawre tun o yenniri. Faa mo anndi on ɗon so o yennii mo on piyataa mo. Gasa mo mari grade nden ɲande. Tata on mo yenni ɗo waawanaa mo hay fus. Si ɓe nanngondirii ɗon kadi, hay si ɓe yehii ka laamu ɗon, mari o ɓisiroya mo ɗon kadi. O waawataa, waawanaa mo hay fus. Wa qadhafa haza. Seke o bonniino haaju oo ɗoo kadi. O inni oo ɗaa, o bonni haaju oo ɗoo kadi. Oo ɗoo ko taa haaju makko ko e maaɗa huntutuno. Maa ɗum, on no jokki haaju muuɗum, ɗum an tooñaa mo nii, ɗum yuwaa mo. Wa akala maala haada, o ñaamiino jawdi oo ɗaa. On hettaali jawdi muuɗum ndin ɗon. Ɓe hakkondiri laaɓa. Wa safaka dama haada, o hebbiino ƴiiƴan oo ɗaa, gasa barjoriino oo ɗaa, maa o wariino oo ɗaa. Dama haada. Wa daraba haada, o piyiino oo ɗaa kadi. Ɗum ɗon fof, ɓen ɗon fof hettaali haqqeeji mun ɗin ka aduna ɗoo. Kanko ɗon himo juuli, mo janngi, mo hoori, mo itti sadaka, mo itti zakkaaji makko ɗin, himo kelɗi ko julɗo wi'eteeɗo haqqan. Enen kam meɗen ɗoo. Kono koy ella hoyɗaa fof no sori ley ton kadi. Mo ɓisnunoo goɗɗo ɗoo on, ɓe miskinaako mum, kanko mo waɗi tun doole makko ɗen. Ɓaa Alla no jonni mo doole. Ɓen fof daroyo yeeso Alla, ara nani mo, waɗi o ngal garambugu makko, mo anndi o naata e jooni ari jam. O taa men ɗo no manifeste o yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ene, oo ɗoo ɗo wonɗo arde ɗoo, o men abbi ko. Ono yedduno lan men faamondiraali ka aduna. Ono piino lan men faamondiraali ka aduna. Ono ñaamuno jawdi an ndin men faamondiraali ka aduna. Ono bonnuno haqqe on ko mi haaduno hettude, ka aduna men faamondiraali. O men abbi. Ɓee ɗoo fof ƴettete julde makko nden, e zakka makko on, e korka makko kan, yoɓitee ɓee ɗoo haa ɓe fof ɓe hetta haqqeeji maɓɓe ɗin, ɓe hira yeeso makko. Si tawii lanni, ko luttiri ko no yoni ko naati ka aljanna, o yaaka aljanna. Si tawii no yonaali, maa yoɓeteeɓe ɓe lannaali, haray ko problèmeji ɓen ɓe o bonnunoo jogii kon, ko ɗin problèmeji ƴettetee, fawee e hoore makko kanko, ko ɗum no waɗi nder ɗum fof. Hannde kadi, ko honɗum waɗi nder? O ƴettee o fiyee ka yiite. Nelaaɗo ɓe maaki, ko oo ɗoo woni berru. Golluɗo ka aduna golleeji moƴƴi ɗin fof, bonni golleeji ɗin fof kadi. O jillindiri fof e yo tawi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi'i, gooto tooñataake ka an, laa zulma al-yawm. Tooñe alaa ɗoo hannde. Mo bee hetta haqqe muuɗum kun, si ɗoo, ko neɗɗo laaɓuɗo fof si naatata ka aljanna, tuuruɓe ɓen fof ko ka jahannama. Haray gooto kala ren maa ko fii hoore muuɗum. Haani fii hoore mum, haani nan no reeno hiwa hoore mum, surtout ɗii ellaaji jamaa. Gooto kala ittu hunnduko mum e jamaa. Na kipu hiwa hoore mum. E wi'i, fa alayna an nantahima bi anfusina. Haanani en nde himmirde fii hoore, nde maɓɓorde fii hoore meɗen, wa tusga, wa li tastahila bi uyubina. Nde sokodirde maapina en fii ɗi ayibeeji men, enen ko waɗɗen, ko ƴettoɗen fii jamaa, ko ɓe ardiɓe. Ko ɗum ɗoo woni ko maapini en. Wa an natruka muhasabatil khalqi lil khaliq. Ñaawugol jamaa on, acciren Allah subhanahu wa ta'ala jeyɗo jamaa on. Kanko o ñaawoyay. Enen en maa ko fii ñaawugol jamaa on. Mo bee maa hoore muɗum maapini. Ɓe wi'i, gooto kala yo reeno hiwa hoore muɗum. Ɓe wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala yetten ka deftere o wi'i, "Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim." Ɓen ko onon yo jiyaaɓe Allah feƴƴintinɓe problèmeji e hoore muɗum. La taqnatu min rahmatillah. Taw taƴe yurmeende Allah. En tant que on tigi maayaali, mo waawi returbaade. O tuuba, o ruttoo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah fodii en ko yaafoto bakkaatuuji ko waɗɗen woo, kala ko non ɗi foti, hay si ɗi foti gila ka leydi haa ka kammu, o fodii en ko yaafoto. Si tawii sirku Allah e ɗum, ko e moƴƴude ko wi'etee sirku ko, problème o joskol ko Allah wi'i, si en tuubii, en laɓɓinii, en waɗii ko Lahdari wi'i en ko, Allah yaquuda fii kon ko waɗi on, o ruttataako e ɗum ɗon. Hara on tigi mari. Ko tuubugol ngol haa gasa hannde wi'a mi tuubi, janngo kadi fuɗɗita on, ko ɗum woni problème. Hein? Innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni yaafotooɗo bakkaatu neɗɗo, taa so yaafike ma ɗo few, ɗum ɗo fillitataake hannde kadi. Ko ɗum o yamiri enen kadi, ko en yaafondiran, muññoɗen, rewen Allah subhanahu wa ta'ala, mo bee hiɓa fii hoore muɗum, wallitoo jamaa on ka nafoore makko nde woni. Hara gooto wonaali e kadi goɗɗo lorɗo. Ko ɗum ɗon hara yamira en, khutba men on ko ɗum ɗon woni ko yewten hannde. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.